Ustaz, sayo keliru, Ustaz Azhar kato sunat niat jadi makmum ketiko jemaoh. Ustaz kato wajib niat jadi jemaoh. Hukum dio wajib niat jadi makmum. Neh, ha, mungkin tersasul ko Ustaz Azhar, mugo dio tok pekoh jugok dio tu. Neh, ha, takdok, jare jugok kito nok jupo ore buleh mengajar soal jawab tu buleh jawab belako dengan kaedoh tok pekoh. Ado ore jawab tapi tok tepak. Dio ni kiro masuk dale kategori tok pekoh kito di Malaysia ni, antaro tok pekoh jugok Ustaz Azhar ni. Biasolah nyo adolah tersasul ko gapo dio. Cumo kalu nok jadi makmum tu wajib kito niat jadi makmum ketiko nok ikut tok ime. Kalu tok soh ikut lagi, Allahu Akbar, tok soh ikut lagi dio. Kito nok baco Fatihoh, kito nok niat dio makmum, tok soh niat lagi tak apo. Apobilo tok ime rukuk, kito nok ikut dio. Ha, masih keno. Barulah wajib keno niat jadi makmum. Neh. Harap-harap mungkin hok jo menanyo ni terkeliru ko gapo dio, neh. Mugo kecek cepat-cepat ni terkeliru ko gapo.